Tiprasa amchaini lamarok jai khaijakya, jai nangjakya. Tamo haste hapang, tamo TTAADC hapang. Sal kolokma romwi lahar hamya, lama swnamjakya, kwkak mwkak wngwi tongbaikha. Tabuk watwi kisa wama bai lama twi thubuinai belai kheno thangphailai so jwngjalo Musrai kamini bororok. Haini bagwino swrang salo jolijagwi lahar kasulaikha Musrai kami amchaini bororok. Lahar kasumani thaino thangwi naikha 17 Golaghati-ni MLA borom gwnang Manav Debbarma. Oro lama belai problem. Chini Sotragati Golaghati ni MLA tabo lama visit khlai tongo. Bai khe samung naithok khlainani bagwi.